A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Question. Weh yuh think really mek wi heart strong? Eh? Think bout it. And while unu a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop one comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, do it now, now. Click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh unu nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di letter to di Hebrew dem, chapter 13, from verse 1 to verse 25. Dis a di last chapter a di book a Hebrews. Unu must gwaan love di bredda and sista dem weh believe inna God just like unu. And nuh tap help stranger and tek dem inna unu house, cause a so some people tek in angel and nuh even know. Unu fi memba di people dem weh inna prison, like seh unu in deh wid dem. And memba di people dem weh a suffer too, like seh a unu a suffer and a feel di pain weh dem a feel. Everybody fi respect married life. Husband and wife mustn't go sleep wid nobody else. Dem fi keep dem bed clean. Cause di people dem weh dabble inna sex sin and weh sleep wid people dem nuh married to, God a go judge dem. Unu nuh fi love money. Unu fi satisfy wid whatever unu have. Cause God seh, "Mi nah go lef unu none at all. No, mi nah lef unu fi fend fi unuself." Dat mek wi sure sure when wi seh, "Di Lord a di one weh help mi, and mi nah go fraid a nothing. Wah nobody can do mi?" Eh? Memba unu leader dem weh tell unu bout God word. Think bout wah did happen sake a how dem live dem life and trust inna God just like dem. Jesus Christ nuh change. Same way how him tan yesterday, a same so him tan today, and a same so him a go tan fi ever and ever. Nuh mek di strange sitten dem weh people go bout and a teach mek unu stray weh. Cause a nuh rule bout weh unu fi nyam and nuh nyam mek di heart strong. But a how God love wi so much, even though wi nuh deserve it. And a one good sitten dat. Di rule dem bout weh people fi nyam neva help di people dem weh did a follow dem. Wi have one altar, and di people dem weh work weh di Jew dem worship, dem nah no right fi nyam none a di sitten dem weh wi tek bun sacrifice a da altar deh. Cause di leader fi di priest dem tek di animal blood, carry go inna di holiest place go give fi sin offering. But di animal body get bun up outside a di camp. A same ting reach Jesus. Him did suffer outside a di camp too, just fi mek di people dem clean from sin when him use fi him owna blood. Wi fi galang outside a di camp to him den. Mek wi suffer and tek beat up and tek di shame weh him did suffer too. Cause wi nah no city weh a go last fi ever yah so, but wi a look fi di city weh a go come. So sake a weh Jesus do, mek wi praise God all di while. When wi praise God so, a sacrifice wi a send up gi him. A wi offering dat wi a gi wid wi mouth, And dat shows seh wi trust inna him, and wi a seh him a fi wi Lord. And nuh figet fi do wah good and fi share weh unu have. Cause God love dem kinda sacrifice deh. Listen weh unu leader dem seh and do weh dem tell unu fi do. Cause dem a go haffi answer to God and tell him bout how dem did tek care a unu. So, do fi unu part, so dem wi happy fi do di work and dem face nuh haffi long down. Cause if dat happen, dat nah go help unu at all. Pray fi wi. Wi sure seh wi conscience nah bother wi, and wi waan live right inna every way. Beg unu do. Pray even more seh mi wi come back to unu soon soon. God gi wi peace inna wi heart. Him tek di blood weh mek di new plan between wi and him last fi ever, and mek di head shepherd fi di sheep dem come back alive. Dat a wi Lord Jesus Christ. Mi pray seh di God weh do all a dem sitten yah wi gi unu all a di good sitten dem weh important fi go do weh him waan unu fi do. Mi pray too seh him wi mek wi turn all a weh him waan wi fi turn. And dis wi happen cause him wi mek Christ Jesus do dat. Di people dem fi praise Christ Jesus fi ever and ever and lift him up. Amen. Now, bredda and sista, mi a beg unu, bear wid di likkle message weh mi write fi mek unu heart strong. And nuh bother get vex, cause a nuh nothing long mi write. Mi waan unu know seh wi bredda Timothy get let outta jail. And if him soon come, mi wi bring him wid mi when mi come look fi unu. Send howdy to all a unu leader dem and all a God people dem. Di one dem from Italy send howdy too. Mi pray seh God love, weh none a wi nuh deserve, wi tan wid unu. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.